Excellenzen, Madame la première conseillère de l'ambassade de France, Monsieur l'ambassadeur de Suisse, il y aura aussi encore l'ambassadeur d'Allemagne, Madame Eniko, Mesdames, Messieurs, merci d'être venus. Je vais parler exceptionnellement allemand ce soir, parce qu'hier j'ai dit quelques mots en français, et vous savez que l'Institut Pierre Werner, c'est un institut trinational, alors je n'oserais pas parler luxembourgeois ce soir, mais je vais essayer de rafraîchir mon allemand. Donc, bienvenue ici à l'abbaye de Neumünster. Nous allons donc continuer notre cycle autour du 30e anniversaire de la chute du mur de Berlin. Und Sie wissen, dass das heute Abend eine Diskussion ist mit Gästen, die unser Moderator von heute Abend, Benoît Magirus, der bekannte Luxemburger Historiker, uns dann detailliert vorstellen will. Ich bin jedenfalls sehr dankbar, dass Sie alle gekommen sind, alle 4 oder alle 5. Und ich wünsche uns einen spannenden Abend. Ich möchte nur sagen, dieser Abend wurde organisiert in Zusammenarbeit die Universität Luxemburg und da ganz besonders 2 Abteilungen, die Europe Direct Information Center, das Europe Direct Information Center und das Luxembourg Center for Contemporary and Digital History. Und natürlich das Institut Pierre Werner. Und unterstützt wurden wir vom Historischen Archiv der Europäischen Union, das ist in Florenz beheimatet und heute Abend ist ja auch der Direktor da, Dr. Dieter Schenker. Vielen Dank, dass Sie da sind. Die Stiftung Berliner Mauer mit Dr. Gerhard Selter, unser zweiter Gast aus Deutschland. Die Vertretung der Europäischen Kommission in Luxemburg, Frau Yoriko Backes. Und unterstützt wurde das Ganze natürlich auch von der deutschen Botschaft in Luxemburg und unserem Botschafter hier in Luxemburg. Ich möchte mich aber auch bedanken bei Frau Fabeck. Sie hat heute eine ganz besondere Rolle, weil sie wird natürlich Mauern aus einer anderen Perspektive oder einer zusätzlichen Perspektive beleuchten. Und herzlichen Dank, dass Sie gekommen sind. Ja, ich möchte zum Schluss mich bedanken bei Frau Danescu. Frau Danescu ist von der Universität Luxemburg. Sie hat dieses Monsterprogramm, das wir jetzt über 3 Tage haben. Über den morgigen Abend werde ich noch 2 Worte später sagen oder nach der Veranstaltung. Sie hat das wirklich großartig organisiert und ohne sie wäre das gar nicht möglich gewesen. Vielen Dank, Frau Danescu. Noch einen kleinen Kommentar. Sie werden während des Gesprächs, während der einzelnen Referate, während der Diskussionen Bilder sehen im Hintergrund. Das sind Bilder, die wir schon hier in der Abtei Neumünster gezeigt haben in Zusammenarbeit mit dem Kinofestival Cine East, die bekanntlich östliche, osteuropäische Filme zeigen. Und Neumünster und IPW, das war eine Kooperation und da waren Fotos von einem deutschen Fotografen, die sich besonders mit dem Thema Mauer, und zwar wirklich nicht nur im metaphorischen Sinne, sondern im wirklich realistischen Sinne beschäftigt haben. Es sind all die Mauern, die wir aus der Geschichte kennen, in Irland, in verschiedenen anderen Ländern. Sie werden sie alle erkennen. Aber es sind eben auch Mauern, die jetzt gebaut werden, aus politischen Gründen verständlich oder unverständlich, ich würde eher sagen unverständlich. Down with Walls hieß diese Ausstellung, da waren viele andere Fotos, aber die von Kai Wiedenhöfer haben wir ausgewählt, um sie heute Abend illustrierend diese Diskussion nochmal zu zeigen. Ich möchte mich also auch bei Herrn Wiedenhöfer bedanken, dass er uns diese Möglichkeit gegeben hat. So, jetzt wünsche ich Ihnen einen spannenden Abend. Selbstverständlich werden Sie in der zweiten Hälfte die Möglichkeit haben, Fragen zu stellen. Herr Magirus wird das alles, wie gesagt, moderieren mit viel Geschick und ich wünsche Ihnen also einen spannenden Abend. Vielen Dank. Donc bonsoir à tout le monde. Merci pour l'accueil de l'Institut Pierre Werner. Donc je suis heureux de vous accueillir pour ce 13e Forum Z qui est donc organisé par le Centre pour l'histoire contemporaine et numérique à l'Université de Luxembourg. Mon nom est Benoît Magirus et je suis un des enseignants-chercheurs qui travaillent dans ce centre sur l'histoire européenne. Avant vraiment de commencer la discussion avec nos invités, 2 informations pratiques, mais je crois que la plupart des personnes savent déjà comment ça fonctionne dans ce lieu. C'est un pays multilingue, Luxembourg, donc on va switcher entre le français et l'allemand et il y a des traducteurs
que je remercie pour la traduction et je m'excuse déjà de parler beaucoup trop vite pour pouvoir me suivre. Donc, vous avez des écouteurs. Il ne faut pas changer de canal, donc ça reste toujours sur le même canal, mais vous pouvez changer de Lautstärke. Donc là, j'ai besoin de la traductrice française, donc du volume, avec le petit bouton au milieu de l'appareil. Et deuxième information pratique, la soirée est divisée en deux. On va avoir une très grosse heure de discussion avec nos 4 invités et à partir de 20 h, on aimerait bien aussi ouvrir la discussion avec la salle et avoir un échange avec toutes les personnes qui sont là ce soir. Avant de commencer la table ronde à proprement dite, j'ai un petit vidéo-message à vous présenter par le vice-recteur à la recherche à l'Université de Luxembourg, qui malheureusement ce soir ne pouvait pas être là, mais qui, comme vous allez l'entendre, c'est une histoire, cette histoire du mur qui le touche personnellement. Donc je demande à la technique de lancer la petite vidéo. Bonsoir, mesdames, messieurs, chers experts, chers invités, chers collègues. Je m'appelle Jens Kreisel, je suis vice-recteur à l'Université de Luxembourg. En particulier, je suis en charge de la recherche. Donc c'est un réel plaisir de vous accueillir ce soir à une table ronde et à un débat à l'occasion du 30e anniversaire du chute du mur de Berlin. Donc tout d'abord, je souhaiterais m'excuser de ne pas pouvoir être parmi vous. Il aurait été vraiment un plaisir de partager au débat, de partager avec vous cette table ronde sur ce thème historique. D'autant plus que le mur de Berlin, il occupe une place particulière dans ma vie personnelle, voire très personnelle. Donc j'ai rarement l'occasion en fait d'ouvrir une manifestation qui me touche aussi près du cœur. Donc permettez-moi de partager avec vous ma relation personnelle avec le Mur de Berlin. Ich bin selber deutscher Nationalität. Meine Mutter ist Berlinerin, mein Vater kommt aus Ostdeutschland, genauer gesagt aus Gardelegen. Das liegt in der Nähe von Magdeburg und ist auch etwa 50 Kilometer von Wolfsburg entfernt, also genau in der Grenzgegend zwischen Ostdeutschland und Westdeutschland. Zum Moment des Mauerfalls war ich selber 20 Jahre alt und das war ein besonderer Moment für mich. Aber bevor ich Ihnen davon erzähle, würde ich gerne erzählen, warum die Mauer in meiner Familie eine besondere Position einnimmt. Für meine Mutter, die Westberlinerin war es keine Option, in Ostdeutschland zu bleiben. Für meinen Vater, der war aus Ostdeutschland, gab es keinen legalen Weg, zu ihr nach Westdeutschland zu kommen. Er hat sich also entschlossen, aus Ostdeutschland zu fliehen. Das war 2 Jahre vor dem Mauerbau, 1959. Die Flucht ist ihm auch gelungen, beim 3. Versuch. Diese Versuche waren allerdings traumatisierend, weil es hat erst beim 3. Versuch geklappt. Nach seinen Erzählungen ist Folgendes passiert. Er ist nachts durch ein Feld gerobbt, was an der Grenze lag. Und dann kamen die Grenzer von weit und haben gesagt, wir stehen hier mit scharfen Hunden. Sie haben die Möglichkeit, aufzustehen, 2 Minuten lang, danach lassen wir die Hunde los. Mein Vater hat sich entschieden, aufzustehen, genauso wie die anderen 50 anderen Flüchtlinge um ihn herum im Feld, von denen er nichts wusste. Alle sind gleichzeitig hochgekommen. Jeweils nach so einem Versuch, der nicht geklappt hat, ist er ins Gefängnis gekommen für mehrere Tage und wusste nicht, was aus ihm wird. Zweimal war er im Gefängnis, zweimal hat er es wieder versucht und beim 3. Mal ist er über die Grenze gekommen. Es war eine sehr traumatisierende Erfahrung für ihn selber. Es war auch traumatisierend natürlich, weil die Familie auseinandergerissen ist. 3 seiner anderen Geschwister sind ebenfalls aus Ostdeutschland geflohen. 3 andere sind in Ostdeutschland geblieben. Das heißt, die Familie war komplett auseinandergerissen. Meine eigenen Großeltern habe ich in meinem Leben 3 Mal nur gesehen. Ich bin 1969 geboren. Ich habe sie 2-mal in Ostdeutschland gesehen und einmal in Westdeutschland. Also aufgrund der Mauer habe ich quasi nicht mein Leben mit meinen Großeltern verbringen können. Die Überschreitungen der Mauer sind bei mir in sehr starker Erinnerung, muss ich sagen. Ich will Ihnen eine Anekdote erzählen. Bei einem der Besuche, als wir Ostdeutschland verlassen haben, wurden wir von den Grenzern angehalten. Natürlich, weil als Geburtsort Ostdeutschland bei meinem Vater Gardelegen drin stand. Und
Die Grenze haben alle Sitze und alles, was verschraubbar war, aus dem Auto ausgebaut, um zu gucken, ob wir jemanden zurückbringen. Es stand also ein leeres Auto vor uns mit Sitzen drumherum. Dann sind die Grenzer gegangen und haben gesagt, viel Spaß beim Wiederzusammenbauen. Da war ich, glaube ich, in etwa 6 Jahre alt. Sie können sich vorstellen, das hat mich doch sehr stark beeindruckt. Dann kam die Wiedervereinigung und der Fall der Mauer. Ich will ehrlich mit Ihnen sein, wie bei vielen anderen meiner Generation war eine große Begeisterung da, aber ich kann nicht sagen, dass mich das emotional sehr stark, sehr tief berührt hat. Dafür habe ich es wahrscheinlich gar nicht verstanden. Das war so bis zum Tag der Deutschen Einheit. Am Tag der Deutschen Einheit habe ich mit meinen Eltern gemeinsam vor dem Fernseher gesessen und es ist das erste Mal, dass ich meine Eltern gesehen habe mit einer Flasche Champagner außerhalb von Silvester sitzend, und es ist das erste Mal in meinem Leben und das letzte Mal in meinem Leben, dass ich meine Eltern gesehen habe, dass sie gemeinsam geweint haben vor dem Fernseher. Sie können sich vorstellen, das hat mich nachhaltig beeindruckt. Ich will Sie auch nicht länger langweilen mit meiner persönlichen Geschichte, aber das ist die Geschichte, die ich meinen 3 Kindern erzähle. Mit meinen 3 Kindern habe ich in 3 unterschiedlichen Ländern von Europa gelebt. Und wir waren in Berlin, wir haben uns das alles angeguckt. Sie verstehen also, warum bei diesem Thema ich eigentlich sehr gerne bei Ihnen heute Abend gewesen wäre und ich es sehr bedauere, nicht bei der Debatte und bei den Diskussionen bei Ihnen sein zu können. Pour terminer, je souhaiterais de tout mon cœur remercier tous les organisateurs de l'événement de ce soir, et en particulier, bien sûr, du C2DH, donc qui est le Centre pour l'histoire contemporaine et l'histoire digitale. Je voudrais vraiment les féliciter pour l'excellent format du Forum Z, qui est un excellent format pour être en débat avec les experts et avec le grand public. Malheureusement, je participe ce soir à un autre événement, mais je ne manquerai pas de lever le verre à votre manifestation, à vous toutes et à vous tous. Et donc, je vous souhaite une excellente soirée. Merci. Donc, ce témoignage très personnel, vous avez dû en entendre les dernières semaines, les derniers mois, à de nombreuses reprises, parce qu'il était en effet un peu difficile d'échapper, en tout cas avec mon habité au Luxembourg, à la couverture médiatique de ces commémorations de la chute du mur, et pas seulement dans la presse allemande, mais également dans la presse française. On espère néanmoins qu'avec les gens qu'on a invités ce soir, on peut amener des nouveaux regards sur cette commémoration, sur cette chute du mur, même pour ceux qui ont déjà activement suivi toutes les discussions, toutes les contributions les derniers 2-3 mois. On a invité des gens qui viennent d'horizons très différents, et donc je vais rapidement les présenter pour qu'on puisse enfin commencer la discussion. J'aimerais bien commencer avec André Gratchev, qui a vécu les changements en Europe de l'Est de très près. Il était directeur adjoint du département international du comité central du Parti communiste en Union soviétique dans les années 70 et 80, et il était porte-parole du président Mikhail Gorbatchev à la fin des années 1980 et au début des années 90. Et il travaille depuis lors comme politologue et journaliste dans différents pays, et il a récemment publié un nouvel avant-guerre, des hyperpuissances à l'hyperpoker. Bienvenue. Ein deuxième personnage est Gerhard Zelper, der Leiter der Abteilung für Forschung und Dokumentation in der Stiftung Berliner Mauer ist, was der zentrale Erinnerungsort der deutschen Teilung in Berlin ist und in der Mitte auch von Berlin, also nicht irgendwo am Rand von Berlin, sondern wirklich in der Mitte der Stadt, und ich werde nochmal darauf zurückkommen, was das auch für die Stadt bedeutet. Und er hat neben Büchern zu Berliner Mauer und zu DDR auch über den Bundesnachrichtendienst sehr aktiv geforscht und auch publiziert. Herzlichen, das kommt zum Schluss, willkommen in Luxemburg. Dieter Schlenker leitet das historische Archiv der Europäischen Union seit 2013, ist somit ein wichtiger Akteur, wenn es darum geht, welches europäisches Gedächtnis auch noch in 100 Jahren aufbewahrt ist. Das ist eine der Fragen, wo wir später nochmal darauf zurückkommen. Wie kann man dieses osteuropäische Gedächtnis in dieses Gedächtnis, was sehr lange westeuropäisch geprägt war, auch mit einbeziehen? Bienvenue. Und zusätzlich Tatjana Farbeck, qui est architecte,
et qui est entre autres responsable pour les murs du bâtiment dans lequel moi je vis et travaille tous les jours, à savoir la Maison des sciences humaines de l'Université de Luxembourg à Belleval, et elle va un peu élargir le débat sur des réflexions peut-être plus philosophiques sur le sens du mur qui nous sépare, pas seulement, mais qui peut aussi parfois nous protéger. Alors, on va commencer avec une question très générale. Ce serait de dire quelle est la définition que vous donnez aujourd'hui, avec vos trajectoires, avec vos biographies individuelles, au mur. Et donc, cette première, là, je vous demande des réponses un peu brèves. Qu'est-ce qu'est le mur pour vous aujourd'hui? Parce qu'on vous demande c'est quoi le mur, quelle serait une réponse en 1-2 minutes que vous donnerez? Et je commencerai peut-être avec Madame Favre. Alors, du point de vue vraiment ad hoc, le mur, c'est dans l'architecture, c'est division de l'espace et un des éléments essentiels de la structure. Donc, les murs façonnent des espaces, les espaces façonnent des villes, et donc le mur est peut-être l'élément architectural auquel l'architecte est confronté tout le temps. Et est-ce que c'est aussi par le mur que vous commencez vos jets est-ce que vous avez un projet de bâtiment à construire? Est-ce que vous pensez... Oui, c'est clair. En fait, ça dépend évidemment du programme, mais n'importe l'échelle dans laquelle lorsqu'on conçoit des bâtiments, ou lorsqu'on conçoit une maison ou des plans d'urbanisme, on est toujours entre la division d'espace, donc entre un espace public, un espace privé, et forcément celui-là se fait par des parois, des murs, des voiles, des colonnes, quand c'est une espèce déjà de dématérialisation du mur, mais c'est un outil primaire. Donc ça me semble aussi important dans sa discussion de penser vraiment aussi à la matérialité de ce mur qui, peut-être dans les discussions entre historiens, on va rentrer un peu vite, disparaît parfois, et c'est pour ça que je suis content de vous avoir parmi nous. Peut-être, was denken Sie, wenn Sie... Haben Sie überhaupt die Wahl, an etwas anderes zu denken, als an die Berliner Mauer, wenn Sie an Mauer denken? Ich habe natürlich die Wahl, an etwas anderes zu denken, aber ich denke auch tatsächlich vor allen Dingen an Grenzmauern, wenn ich an Mauern denke. Wobei mich am meisten dabei fasziniert ist, dass diese Grenzmauern im Regelfall eine Multifunktionalität haben. Also normalerweise reden wir über diese wunderschöne Burgmauer, die wir eben draußen besichtigen konnten, immer im Sinne von den Feind draußen halten, den Feind abwehren. Aber eigentlich haben die sehr viel mehr als nur diese eine Funktion. Sie haben immer eine Rolle in der Repräsentation von Herrschaft auch. Und sie haben auch eine Wirkung im Regelfall auch nach innen. Das können wir schon sehen um auf Ihr Thema zurückzukommen, wenn wir uns Eigenheime und Gärten angucken, die ja von Zäunen und Mäuerchen umgeben sind, wo man schon sieht, dass die Ordnung in diesem einen Garten eine andere ist als nebenan. Wir sehen aber die Wirkung nach innen und die Repräsentation auch bei den bekannten Grenzwällen. Wir sehen es am Limes, wir sehen es am der großen chinesischen Mauer, wir sehen es natürlich auch der Berliner Mauer. Und das bedeutet, dass man erstmal überhaupt ein Territorium in Besitz nimmt, indem man eine Mauer zieht. Das bedeutet auch, dass man durch die Mauer auch die Inbesitznahme und die Herrschaft repräsentiert. Und es bedeutet, dass man innerhalb dieser umschlossenen Mauer eine besondere soziale Ordnung, eine Herrschaft errichten kann, die eben auch durch die Mauer gleichzeitig symbolisiert ist. Und das ist diese Mischung von Funktionalitäten, finde ich eigentlich bei Grenzmauern das Interessanteste. Und was eben deutlich darüber hinausgeht, als was wir sehen, wenn wir alte Ritterfilme anschauen. Woran denkt ein Archivist, wenn an Mauern denkt? Oder woran denkt... Dieter Schlenker, wenn jemand sagt, was ist eine Mauer für Sie? Also als Archivar denkt man natürlich mal an Mauern im Sinn von Schutz. Also hinter dicken Mauern kann man Dokumente aufbewahren, man kann sie für die Ewigkeit aufbewahren, wenn die Wände nicht zu feucht sind, das heißt, wenn sie gut gebaut sind, trocken und wenn sie ein stabiles Klima bieten. Das heißt, für einen Archivar sind Mauern sozusagen der Grund,
der Grundbau überhaupt, um zu überleben, überlebenswichtig. Deshalb sind dann auch die Architekten entsprechend wichtig. Ich habe zeitlang im Archiv vom Vatikan gearbeitet. Sie können sich vorstellen, wie wichtig es ist, wenn man eine Dokumentation über Tausende von Jahren erhalten will. Dann geht es schon um diese Fragen, wie verteidige ich mich, wie schütze ich mich vor der Welt, wie bringe ich meine Herrschaft sozusagen hinter Mauern in Sicherheit. Das Archiv befindet sich in Florenz. Wer jemals in Florenz war, sieht, in Florenz ist voller Mauern. Man könnte sagen, dass die Florentiner, bevor sie ihre Häuser bauen, erstmal die Mauern bauen. Und es gibt da also auch dieses Prinzip, es gibt viele Villen, die Florentiner haben das praktisch erfunden zur Renaissancezeit und das sind zum Teil kilometerlange Mauern, bevor man dann überhaupt zur Villa kommt. Also die Mauern haben einen ganz wichtigen Grund auch da zur Herrschaftsbildung, zur Definition, zum Selbstschutz, dann zur Abgrenzung nach außen. Ich meine, in meinem Leben als Expat, nennen wir es mal so, habe ich viele verschiedene Mauern gesehen. Also es gibt verschiedene Arten von Mauern, natürlich relativ durchsichtige. Es gibt richtig feste Mauern wie die von Berlin, aber es gibt natürlich einfach Grenzen. Also Grenzen wird man oft fließend definieren als Mauern oder Grenzen. Und nur um ein paar Beispiele zu nennen, als ich für UNESCO in Thailand war umgeben von Ländern, die bis kurz Jahre vorher noch unter kommunistischer Herrschaft waren. Und das waren gerade die Zeiten, in der Myanmar sich geöffnet hat, 2010. Und man hat es sozusagen gesehen mit Zeitverzögerung, wie sich plötzlich eine Mauer öffnet. Und dann auch die ganz verschiedenen Effekte von diesem, was wir in Europa erlebt haben. Die Einnahme von so einem Land, die Découverte, also die Entdeckung, die Faszination, die von so einem Land ausgeht, was lange hinter praktisch Mauern gelebt hat. Und ich fand es damals sehr faszinierend, diese Konfrontation mit einem Land oder mit etwas, was hinter einer Mauer war, über lange Jahrzehnte und plötzlich sich öffnet. Und man kann das sehen. Also diese Neugier, Faszination finde ich da also auch ganz spannend. Et on va venir à notre dernier invité. À quoi pensez-vous si aujourd'hui quelqu'un vous demande dans la rue de définir un mur, Monsieur Gatchev? Écoutez, forcément, comme quelqu'un qui était engagé dans la politique, je pense à l'image de mur de ce point de vue. Bon, déjà, comme définition, il existe la multitude des images du mur. Il y a des murs matériels, il y a des murs virtuels, il y a des murs en béton, en briques, il y a des murs psychologiques, il y a des murs dans la tête et il y a des murs sur le terrain. Le mur, c'est en général un symbole de la séparation de l'espace, mais aussi de la construction de l'espace. Par exemple, un État commence par la frontière, donc par un mur. Mais une frontière, ça peut être un mur d'une prison, ou ça peut être un mur de protection, un mur d'une forteresse. Mais la frontière, encore une fois, entre une définition d'un mur et l'autre est aussi équivoque, parce que le phénomène curieux avec des murs, c'est que l'ombre de mur est jetée des deux côtés. Et donc, de ce point de vue, par cette ombre de mur sont affectés à la fois, et curieusement, ceux qui sont des deux côtés de ce mur. Voilà l'image que vous avez sur l'annonce et la plaquette de notre colloque. Et son titre, d'un mur à l'autre, je serais tenté à le changer pour le modifier, de devenir d'un mur aux autres, parce que l'image nous donne eh bien une impression curieuse, c'est que depuis un mur, puisqu'il y a 30 ans, lorsqu'on prononçait le mot mur, il ne fallait pas le définir. Tout le monde savait qu'il s'agissait du grand mur, enfin du mur avec une lettre capitale qui était le mur de Berlin. Bon, oublions pour le moment la muraille de la Chine. Alors que maintenant, nous nous retrouvons dans une sorte de labyrinthe.
avec un espace cloisonné par la multitude des murs. Et donc, une nouvelle tâche, peut-être plus compliquée des politiques que celle qui a été il y a 30 ans, c'est pas d'abattre un mur, mais trouver une sortie d'un labyrinthe. Et là, il paraît que c'est une tâche beaucoup plus complexe. Merci pour ces réflexions. Alors, après ces réflexions très généralistes, j'aimerais bien venir à des choses un peu plus concrètes. J'aimerais continuer avec vous, Monsieur Grachev. D'une certaine manière, la chute du mur est certes symboliquement très importante et très importante dans l'histoire de l'Allemagne, mais en même temps, c'est un sort d'épiphénomène de quelque chose qui est beaucoup plus large et qui touchait toute l'Europe ou qui était un événement global avec la disparition progressive de l'Union soviétique, où vous étiez un acteur présent et qui a vécu ces événements. Et donc, moi, j'aimerais commencer avec une double question, c'est-à-dire à partir de quand cette politique de la perestroïka, à partir de quand on se rend compte qu'elle implique aussi une libéralisation des frontières. Et donc, à partir de quand il devient évident qu'à un moment, ce mur à Berlin devra tomber, mais pas seulement ce mur-là, mais tous les murs qui séparaient les différents États dans cette guerre froide. Donc ça, c'est une question assez large. Et puis, une question plus précise, comment vous avez vécu ces jours du 8, 9, 10 novembre dans votre quotidien? À partir de quand vous vous rendez compte qu'il y a quelque chose qui va changer fondamentalement? Bon, écoutez, avec cette tentation de revenir 30 ans en arrière, évidemment, on replonge dans cette atmosphère de, je dirais, en quelque sorte euphorique, peut-être même utopique, de sentiments comme si voilà, tout le monde était face à un mur qui empêchait une avancée de différents pays, mais aussi une avancée d'une histoire. Vous devez me croire sur la parole, mais la date du 9 novembre comme telle n'était pas un événement capital vu de Moscou à l'époque. C'est vrai, a posteriori, on en construit tout un symbolique, toute une mythologie. D'ailleurs, ceux qui, enfin, d'une autre génération, voient les images impressionnantes voilà, de la destruction de murs, ne se réalisent pas de ce qu'il ne s'agit pas du 9 novembre, puisque le 9 novembre, c'était la levée de la barrière sous la pression de la foule des Berlinois. Alors que, curieusement et politiquement, pour nous, je dirais de l'autre côté du mur, le mur était déjà inexistant. Il ne s'agissait qu'en quelque sorte d'une séquelle, d'un vestige, d'une sorte de ruine archéologique d'un ordre politique qui n'était plus là. Parce que nous vivions déjà dans un monde au-delà du mur. Et on était en train de réfléchir sur ce monde, comment il allait devenir. Parce qu'il faut enfin s'en souvenir. L'année 89, c'est vrai, il s'est terminé par cet acte symbolique. Bon, on peut dire que ce n'était pas uniquement réduit au 9 novembre, on peut aussi parler à la rencontre symbolique quelques semaines plus tard de Gorbatchev avec Bush à Malte. Là où les deux, en quelque sorte, ont annoncé solennellement la fin de la guerre froide. On peut dire que c'était en ce moment que l'ordre de Yalta a été remplacé par un ordre en russe, c'est Malta. D'ailleurs, par anecdote, je peux, si j'ai une minute, d'évoquer une anecdote. Staline, qui avait convoqué Churchill et Roosevelt à Yalta, à l'époque soviétique et pas ukrainienne. Voilà, il a appris que Churchill et Roosevelt s'étaient réunis à Malte, avant de prendre l'avion pour Yalta.
Et il a sorti une plaisanterie en disant « Ils se sont trompés, je les ai invités à Yalta et pas à Malte. » Donc, ceci pour dire que la chute du mur de Berlin, c'était, après tout, ne l'oublions pas, la fin de plusieurs pages historiques. Premièrement, de la Seconde Guerre mondiale. Pour l'Allemagne, c'était la vraie fin de sa guerre. Enfin, de la guerre, évidemment, qu'elle l'avait provoquée, mais de toute façon, c'était aussi une ouverture qui permettait, qui annonçait la prochaine unification de l'Allemagne et donc la pleine souveraineté de ce pays coupé en deux suite à la Seconde Guerre mondiale. Deuxièmement, bien sûr, c'était la fin de la guerre froide, de la confrontation entre les blocs, la coupure du monde en deux parties. Et troisièmement, c'était une ouverture, de monde plein d'incertitudes. Parce que là, au-delà du mur, même suite à l'ouverture du mur ou à la chute du mur de Berlin, ce n'était pas immédiatement la perspective de l'unification de l'Allemagne. Si on relit, par exemple, les 10 points de chancelier Kohl formulés à fin novembre, il prévoyait encore une perspective indéfinie de la coexistence des deux États allemands. Et c'était que le vote populaire de la population de la RDA en mars prochain qui a su convaincre Gorbatchev à accepter d'abord l'unification de l'Allemagne et ensuite son entrée dans l'Alliance atlantique. Mais ce qui était important pour Gorbatchev, ce n'était pas agir en une sorte de Khrouchtchev bis, celui qui donne un feu vert à Ulbricht pour la construction du mur en 1961, en envoyant les maçons pour détruire, pour démolir ce qui avait été construit il y a 50 ans. Lui, au contraire, il a préféré laisser aux Berlinois, à la population de Berlin, aux Allemands, de choisir le moment pour profiter de ce nouveau paysage politique qu'elle a su créer, puisque quelques semaines auparavant, en venant à Berlin pour le 40e anniversaire de la République démocratique allemande, elle a apporté un message qui peut être comparé à celui avec lequel Jean-Paul II est venu en Pologne. Il a dit aux Allemands, mais aussi aux autres peuples de l'Europe de l'Est, « N'ayez pas peur ». Et voilà, ils ont pu saisir cette occasion. D'abord, c'était probablement les Polonais, ensuite les Hongrois, et finalement les Allemands. Finalement, on a découvert qu'il était un peu plus prudent que leurs voisins. Voilà, ils ont attendu pour s'assurer à ce que les chars soviétiques ne rouleront plus sur les rues de Berlin, comme ça a été le cas de 1953. Donc, j'aimerais bien revenir sur ce moment. À partir de, donc, vous vous dites, voilà, c'est un symbole, et cette chute du mur a déjà commencé plus tôt. Quand est-ce que, pour vous, elle a commencé? Quand est-ce que cette frontière qui divisait les deux blocs, quand, pour vous, elle a commencé à s'écrouler? Est-ce que c'est avec l'arrivée des Gorbatchev? Ou est-ce que c'est seulement dans les années 87, 88? Quand est-ce que pour vous, ça a commencé à s'effilocher de ce mur? Écoutez, il y a plusieurs définitions, plusieurs versions. Si vous voulez, si vous posez la question aux Polonais, ils vous diront que c'était à partir du moment où Solidarność a osé défier le pouvoir communiste en Pologne ou au moment où Jean-Paul II était élu au Vatican. Si vous posez la question aux Hongrois, ils vous diront, écoutez, c'était nous, les premiers qui ont coupé les barbelés sur la frontière entre la Hongrie et l'Autriche. Et si je demande à vous? Et pour ce qui nous concerne, bon, je peux vous dire que, évidemment, je dirais dans les couloirs, dans l'entourage de Gorbatchev, la nécessité de mettre fin à la confrontation stupide et dangereuse de la guerre froide était perçue beaucoup de temps avant, mais publiquement, pour nous, je dirais l'annonce de la détermination de la direction soviétique et de Gorbatchev de mettre fin à la guerre froide
date d'une date précise, le 8 décembre 1988, dans son discours devant l'Assemblée générale de l'ONU, Gorbatchev annonce que l'Union soviétique ne va plus envoyer ses troupes pour participer à la solution des problèmes intérieurs des autres pays, y compris, peu importe leur système social. Et donc, ça a déjà été l'enterrement public de la doctrine Brejnev, donc l'annonce de ce qu'il n'y aura plus ni la répétition de Budapest 56, ni de Prague 68. Et cette déclaration solennelle a été confirmée, soutenue par l'annonce du retrait des troupes, de demi-million des troupes soviétiques de l'Europe de l'Est, ce qui devait laisser les régimes et les gouvernants de ces pays face à leur population et à la perspective des élections libres. Donc, depuis ce message, d'ailleurs, il faut bien le préciser, que Gorbatchev avait envoyé à ses partenaires occidentaux, a été plutôt entendu dans sa famille, d'abord en Europe de l'Est, ensuite dans les différentes républiques de l'Union soviétique de l'époque. Et donc, c'était en effet une annonce de l'entrée dans un monde post-guerre froide. C'est vrai qu'à l'époque, on ne savait pas dans quel monde, avec combien de murs on allait entrer. Merci pour ces témoignages. J'aimerais venir alors dans un deuxième temps au travail historique et commémoratif, une fois que le mur est tombé. Und das möchte ich jetzt ein bisschen mit Herrn Salter darüber diskutieren. Nachdem diese Mauer gefallen ist, wie verhält sich eine Stadt, wie verhält sich ein Land mit einem Ort, der eigentlich negativ aufgeladen ist, der die Stadt auch trennt? Das heißt, es ist klar, dass die ganze Mauer nicht stehen bleibt. Und auf der anderen Seite ist es auch klar, dass man diese Mauer nicht ganz abreißen kann, dass man sie nicht ganz aus dem Gedächtnis reißen kann. Vielleicht in einem ersten Schritt, warum ist diese Gedenkstätte heute da, wo sie ist, und zum Beispiel nicht am Checkpoint Charlie? Und zweitens, wie lebt eine Stadt und wie verarbeitet man so eine Erinnerung, weil das ja auch ein Museum ist, also für die mal schon in Berlin waren, in der Bernauer Straße steht noch ein Teil der Mauer und es ist ein Open Museum. Also diese Mauer ist nicht von Mauern umgeben, sondern sie ist noch sehr sichtbar. Und das ist, ja, wie wurde dieser Gedenkort, wie ist er historisch gewachsen und wie stellt er sich heute seine Aufgabe vor in dieser Stadt? Ja, der Weg dorthin war tatsächlich nicht besonders einfach. Also man kann sich vorstellen, wir haben die Situation geschildert bekommen von Monsieur Grachev. 1990 das war einer der wenigen Momente in der Geschichte, wo sich Bevölkerung und Regierung und Ost und West 100%ig einig waren, nämlich, dass sie die Mauer so schnell und so vollständig wie möglich loswerden wollten. Und am 10. November stand Willy Brandt, der frühere Kanzler, einer der Väter der Annäherung zwischen Ost und West, auf dem Schöneberger Rathaus und hat gesagt, gestern haben wir das erste Loch in der Mauer. Ich hoffe, dass mehrere kommen, und hat seiner Freude Ausdruck gegeben. Aber er sagte auch, wir müssen einen Teil der Mauer stehen lassen. Sonst glaubt uns das irgendwie in ein paar Jahren niemand mehr, wie das hier ausgesehen hat. Aber damit stand er sehr lange allein und es war wirklich sehr konflikthaft. Es gab dann eine Phase in den 90er Jahren, wo der Berliner sagt, ja, der Senat, also die Landesregierung, gesagt hat, ja, wir brauchen tatsächlich ein Stück und wir haben ja auch noch da verschiedene. Und dann kamen die Bezirksbürgermeister und haben gesagt, ja, der Bürgermeister von Kreuzberg hat gesagt, machen wir. Am besten da hinten im Wedding. Und der Bürgermeister von Wedding war am nächsten Tag in der Zeitung, ja, brauchen wir, am besten in Kreuzberg. Also das war nichts, was Attraktivität hatte in der Vorstellung der Politiker. Aber wir hatten zwei Glücksfälle. Das erste ist, dass die Touristen einfach ununterbrochen danach gefragt haben. Also irgendjemand hat mal Berlin das Rom des 20. Jahrhunderts genannt, weil europäische Geschichte dort konzentriert zu sehen ist. Und die Leute kamen und wollten die Mauer sehen und es war keine mehr da. Also musste man irgendetwas tun. Und der zweite Glücksfall ist, dass Berlin einer der ersten Bundesländer war,
welche eine rot-rote Regierung hatten. Das heißt eine Koalition aus den alten Sozialdemokraten und aus den Postkommunisten. Also diejenige Partei, die die Mauer gebaut hatte. Das war natürlich eine schwierige Situation, schwer umkämpft. Und die mussten dann beweisen, dass sie mit ihrer Vergangenheit gebrochen hatten. Und die haben dann, also der Kultursenator war aus dieser Partei, der hat das auch sehr ernst genommen, nicht alle aus seiner Partei haben das so ernst genommen, aber da entstand das Konzept, wie erinnert man an die Mauer, das war ein dezentrales Konzept, das heißt, wir erhalten alle Orte, die bis jetzt überlebt haben und bauen die Bernauer Straße zu einer zentralen Gedenkstätte aus. Warum tun wir das? Also das eine ist das Selbstverständliche. Wir haben jetzt 30 Jahre, das bedeutet eine Generation. Das bedeutet aber auch, dass wir haben das eben gehört, der Herr hat ja gesagt, er erzählt es seinen Kindern. Und das tun wir institutionell. Und das ist auch nötig, weil wenn man sich nicht erinnert an Repression und Opfer und Traumatisierung, die er ja auch genannt hat, dann versteht man die heutige Gesellschaft nicht. Und in Berlin kann man das nochmal deutlicher sehen, wenn man durch die Stadt läuft und sich die Mauer nicht immer dazu denkt, versteht man nicht, wie die Stadt funktioniert heute und warum sie so funktioniert, wie sie tatsächlich funktioniert. Und ja, wo wir darüber nachgedacht haben, diese Gedenkstätte neu zu gestalten, es gab ja schon eine, sehr viel kleiner, sehr viel anders und von Mauern umschlossen übrigens. Da haben wir sehr intensiv, da war sofort klar, wir wollen auf keinen Fall Mauern. Es gab die Überlegung zum Beispiel, dass man Eintritt nehmen muss. Berlin ist ja immer arm gewesen. Und dann haben wir gesagt, okay, wenn wir Eintritt nehmen, brauchen wir Mauern. Keinen Eintritt. Weil dann müssten wir alles einmauern und einen Einlass machen und denen sagen, wie sie wollen. Das wollten wir auf keinen Fall. Deshalb ist das ein Gelände entstanden, wo auch nicht wie an anderen Gedenkorten sehr monumental an die Opfer erinnert wird. Es wird an die Opfer erinnert, aber nicht monumental. Und wo man vor allen Dingen sehr, sehr radikal das Konzept gemacht hat, wir erzählen ausschließlich Geschichten, die an dem Ort passiert sind, an dem sie exakt gerade stehen. Was, wenn ich kurz ein bisschen angeben darf, also zum Beispiel Bilder oder Geschichten zu finden, die mit der Mauer zusammenhängen, ist ja nicht schwierig. Aber das genau Geschichten zu finden, die exakt an dieser Stelle, wo sie das lesen können oder den Film sehen können, stattgefunden haben, das war eine ziemliche Arbeit, auf die ich ein bisschen stolz bin, wenn ich das sagen darf. Aber das gibt eine Gedenkstätte, also sowohl das Offene als auch, dass wir das heißt, wir haben kein Narrativ. Wir beginnen nicht 1945 mit Jalta und enden 1989, sondern wir erzählen einfach Geschichten, die da sind. Und das macht diese ganze Angelegenheit relativ diskursiv, finde ich. Sie haben jetzt gerade das Wort benutzt, wir erzählen einfach Geschichten, die da sind. Ich möchte nochmal auf dieses Wort einfach nochmal zurückkommen, weil als Gedenkort, und Sie haben gesagt, kann man so schön Geschichte festmachen, als Gedenkort über so ein Symbol, es ist ja eben nicht nur diese Berliner Mauer, sondern auch ein Symbol, gibt es ja besonders im Moment wenigstens zwei ganz große Öffnungen, die eben nicht so einfach sind. Einerseits die noch immer thematisierte Trennung zwischen Ost- und Westdeutschland, die jetzt in den letzten 2-3 Jahren wieder sehr stark hervorgetreten ist und thematisiert wird. Und, also das wäre eine Öffnung, womit sich der Gedenkort ja irgendwie auch beschäftigen muss. Also es wäre eher eine innerdeutsche Diskussion. Und dann gibt es eine zweite Diskussion, die, wenn wir uns heute Abend in einer Veranstaltung über die Berliner Mauer, was wird gezeigt, andere Mauern von heute, das ist ja auch eine Diskussion, mit der sich der Gedenkort wahrscheinlich irgendwie auseinandersetzen muss und die nicht so einfach ist. Also wie geht der Gedenkort mit diesen zwei Diskussionen um? Also einerseits diese innerdeutsche Diskussion zwischen jetzt auch mit der AfD, ist das ein ostdeutsches spezifisches Phänomen, ist diese Mauer noch immer nicht gefallen, die kann die Diskussion besser als ich und die ist auch nochmal sehr hochgespielt worden jetzt mit der ganzen mit dieser Erinnerung an diesen 30-jährigen Geburtstag. Das wäre die erste nicht so einfache Geschichte, mit der sich der Gedenkort wahrscheinlich ja konfrontiert wird. Und der zweite wäre eben, wie ist diese Berliner Mauer in einer Geschichte der Mauern
zu verstehen und muss der Gedankenort sich auch damit beschäftigen? Oder, also Sie haben ja selbst, als ich Sie gefragt habe, was ist für Sie eine Mauer, haben Sie auch sehr weit ausgeholt und Sie hatten einen sehr analytischen Zugang, damit zu tun hat, dass Sie an diesem Gedanken auch arbeiten. Ich bin ja auch der Historiker, ich darf das. Sie dürfen das, ja. Trennung von Ost und West. Wir haben darüber, tatsächlich reden wir darüber seit 30 Jahren. Immer unter dem Stichwort die Mauer in den Köpfen. Ich fand es immer schon eine unglaublich dumme Diskussion. Also erstens hält sie das, was tatsächlich unterschiedlich und vielleicht auch trennend ist, ja ununterbrochen lebendig, indem man dauernd drüber redet. Zweitens war es immer etwas, was worüber Journalisten geschrieben haben, wenn ein Jahrestag kam und ihnen nichts eingefallen ist. Und der Journalismus wird ja leider nicht besser in unserer Zeit. Was viel interessanter ist und was auch ein bisschen, wo man sich auch an die eigene Brust fassen muss, sind Defizite. Wir haben in der Erzählung über Repression und Opfer, und wenn wir über Erinnerung an die Mauern in die DDR reden, reden wir hauptsächlich über Repression und Opfer. Ergänzt durch die Helden von 1989. Das heißt, da kommt die Majorität der ehemaligen DDR-Bewohner gar nicht drin vor. Und die wird auch an den Rand gedrängt dadurch. Das ist nicht gut. Das gehen wir noch nicht so lange an. Also es gibt erhebliche Widerstände, wenn man sagen will, die müssen auch zu Wort kommen. Da haben wir ein bisschen gebraucht. Das bedeutet aber auch, wir haben einfach ein Narrativ übernommen, das eigentlich schon fast vergessen war. Nämlich das der DDR, ich sage das mal überdeutlich, so haben wir da nie drüber gesprochen, das der DDR als Ulbrichts KZ. Das haben wir, damit sind wir praktisch angefangen. Ne? Repression, Einschließen und sehr viel Stasi. So, und dann haben Sie Leute, die nicht angesprochen waren, die sich nicht angesprochen würde, die haben sich tatsächlich an die Ecke gedrängt gefühlt und eventuell ist unsere Art, über Geschichte zu reden, ein bisschen mit daran schuld, dass wir die AfD jetzt stärker im Osten haben als im Westen. Wir haben sie auch im Westen. Das ist der eine Punkt. Wir haben aber auch, sehr viele andere Perspektiven auch nicht genommen. Also wir reden, jetzt haben wir ja diese großen Feiern gehabt, 30 Jahre, und die sind natürlich auch berechtigt. Das Ende einer Diktatur zu feiern, da gibt es wenig Beanstandung. Andererseits sind da auch wiederum Perspektiven einfach nicht drin. Also, wir haben zum Beispiel mehrere 10.000 Vertragsarbeiter aus Vietnam und aus Mosambik, die in der DDR gearbeitet haben. Die wurden, ohne groß gefragt zu werden, sehr umstandslos, und die haben zum Teil da sehr lange gewohnt, einfach zurückgeschickt. Und es wurde auch nicht danach gefragt, ob das tatsächlich für die ein Zurück ist oder ob die nicht vielleicht in der DDR oder in Deutschland schon mehr verwurzelt waren als in ihrem Herkunftsland. Wir haben im Westen eine Perspektive, die migrantische Perspektive, komplett ausgeblendet. Das bedeutet, die ganzen Arbeiter, die aus Südeuropa nach Deutschland gekommen sind, seit den 60er Jahren, also schon in der zweiten, dritten Generation in Berlin lebten, die wurden die waren gerade so ein bisschen so weit, dass die Ende der 80er Jahre sich so ein, sagen wir mal, wie sagt man das am besten, die hatten Aufmerksamkeit für ihre Belange gerade erreicht. Dann kam dieser auch mit ein bisschen deutsch-nationalem Taumel verbundene Vereinigung, und mit einmal waren sie an den Rand gedrückt. Und all das, was sie gerade gemeint haben, erreicht zu haben, war wieder verschwunden. Und es gab eine wirklich deutliche Erfahrung, wir reden jetzt langsam mit denen, das ist jetzt noch nicht so lange, das machen wir erst 1, 2 Jahre, eine deutliche Erfahrung von Deklassierung, also wo das anfängt, dass man auf der Straße sehr häufig angesprochen wird, du kannst jetzt wieder nach Hause gehen, jetzt sind wir da. Das ist auch eine Erfahrung, die mit 1990 zusammenhängt, und Sie haben die AfD angesprochen, eine Welle von militantem Nationalismus, hauptsächlich im Osten, nicht nur im Osten,
über die wir ja lange nicht übermäßig viel geredet haben, selbst nicht in der Zeit, wo es diese Terrormorde des nationalsozialistischen Untergrunds gab. Selbst da haben wir nicht so übermäßig viel drüber geredet. Und das fängt jetzt auch gerade erst an. Fragen Sie mich nicht, wieso. Ich kann das nicht erklären. Ich würde das gerne wissen, warum wir über all diese Dinge nicht reden und stattdessen eigentlich ein Narrativ bedienen und weiterverfolgen, was 1970, 75, sagen wir mal, schon langsam sich totgelaufen hat. Warum wir das wieder aufgegriffen haben. Das war wohl das Einfache, vielleicht. Und war auch beteiligt. Also ich rede nicht über andere, sondern rede auch über das, was ich getan habe. Und ich erinnere mich auch sehr gut an Widerstände, wenn man gesagt hat, wir müssen doch auch, wieso reden wir immer nur über Stasi und Gefängnis? Das ist natürlich wichtig in der DDR. Aber wir müssen doch auch darüber reden, was die anderen getan haben. Und die ja sagen wir mal, ein Leben organisieren mussten zwischen Anpassung und Repression. Und wie sie das eigentlich gemacht haben. Und das fängt auch langsam erst an. Und damit haben wir die ein bisschen zurückgelassen, fürchte ich. Vielen Dank für dieses sehr offene und ehrliche History in the Making. Also wie wie wird Geschichte gemacht und wie Geschichte auch in Spannung ist mit anderen Erinnerungen und mit anderen politischen Logiken. Und wenn ich einen kleinen Satz noch dazu sagen darf. Es gibt, also das eine ist, ich habe da jetzt in letzter Zeit sehr viel drüber nachgedacht, weil wir gerade mit einem Partner in Spanien darüber nachdenken, eine Ausstellung über Mauer, Kalten Krieg, eine internationale zu machen. Dann habe ich mir gedacht, was muss man eigentlich einem internationalen Publikum erzählen über die Berliner Mauer? Und all diese Sachen, wo wir uns so lange mit beschäftigt haben in Deutschland, die sind tatsächlich dann nicht mehr so ganz so wichtig. Und deshalb erweitert sich dann auch. Also miteinander reden über Grenzen hinweg ist tatsächlich sehr erfolgreich. Eine Institution, die sagt, sie wird über Grenzen hinweg funktionieren, ist dieser europäische Integrationsprozess. Und nach diesen ersten beiden Diskussionen, die sich doch relativ auch konkret mit der Berliner Mauer befasst haben, möchte ich jetzt ein bisschen diese Berliner Mauer verlassen und mich ein bisschen mit Europa beschäftigen. Die Auswahl von archivierten Dokumenten beeinflusst ja sehr stark, wie Geschichte in der Zukunft geschrieben wird. Also auch wenn die Fragen, die Sie stellen, dafür braucht man Archive. Und da stellt sich dann natürlich die Frage, welche Archive werden gesammelt und aufbewahrt in diesen Mauern, die schützen, und welche werden nicht aufbewahrt. Und lange Zeit war die Geschichte der europäischen Integrationsgeschichte eine westeuropäische Geschichte. Und man hat auch um dieses Westeuropa herum gesammelt, auch für die Zeit vor der europäischen Integration. Die Frage jetzt an dann jemanden, der dieses europäische Archiv heute leitet: Wie hat das Europäische Archiv, das Archiv der Europäischen Union, auf diese Verschiebungen reagiert und wie hat man versucht, diese nicht gesammelten Lücken und dieser Fokus auf Westeuropa, wie hat man versucht, dieses Osteuropa damit hinein zu kriegen in diese Archivierung, die ja dann auch die zukünftige Geschichte und Erinnerung irgendwie mit beeinflusst. Und eine zweite Frage wäre dann, wie wurde das in den letzten 10, 20 Jahren gemacht und wie macht sich das heute? Haben Sie das Gefühl, dass auch noch immer diese nicht vorhandene oder diese faule Rede von den Mauern in den Köpfen? Gibt es unterschiedliche Traditionen in der Archivaufbewahrung, in dessen was aufbewahrt wird? Oder ist das heute, kann man da von einem gemeinsamen Europa sprechen? Also ich komme zunächst mal zu dem Jubiläumsbegriff. Wir feiern ja heute 30 Jahre Mauerfall. Man braucht diese Jubiläum. Es war ein ähnliches Jubiläum, was seinerzeit überhaupt zur Begründung von dem EU-historischen Archiv geführt hat. 1977, der erste englische Kommissionspräsident Roy Jenkins denkt über zwei Dinge nach. Einerseits Rationalisierung der Verwaltung, das ist der britische Ansatz, der gute britische Ansatz in der EU. Der andere Ansatz war, wir müssen anfangen, die europäische Geschichte aufzuarbeiten durch Historiker,
durch Archivare die Dokumente sammeln, die Dokumente dem Publikum öffnen. Und das war, er hat es eigentlich als Projekt angedacht für 1977, das wären dann 25 Jahre gewesen. Allerdings musste erst, wie das üblich ist in der Verwaltung, ein Consultant, ein Berater damit beauftragt werden, diese Sache zu analysieren. Was macht man, wie macht man ein Archiv überhaupt? Und es hat dann doch noch 5 Jahre gedauert, bis dann letztlich soweit war. Aber es hat dann gepasst zum 30-jährigen Jubiläum, 30-jährige Jubiläum der Gründung damals der Kohle- und Stahlgemeinschaft, der ersten europäischen Gemeinschaft. Das Ergebnis ist natürlich folgendes: Die europäische Einigung hätte nie stattgefunden, wenn es die Mauer nicht gegeben hätte. Also die europäische Einigung, die westeuropäischen Staaten hätten sich nie zu einer Gemeinschaft zusammengetan, wenn nicht der politische Druck von Ostblock, Warschauer Pakt, Berliner Mauer und so weiter bestanden hätte. Es gab ja verschiedene Konstruktionen am Anfang im Nachkriegseuropa, wie zwischen Regierungen zusammengearbeitet werden kann, aber es wurde nie der Schritt gemacht über dieses intergouvernementale, das heißt das zwischenregierungsmäßige hinauszugehen. Und das war die sensationelle Neuerung von dem Schuman-Plan 1950, zu sagen, wir legen Kohle- und Stahlproduktion in Europa, in Westeuropa zusammen und wir gründen eine supranationale Kontrollbehörde hier in Luxemburg, die Autorité unter Jean Monnet. Das war die Sensation, das war die Neuerung, und das Wichtige und das Begleitende war letztlich die Mauer. Das heißt, die Trennung in West- und Osteuropa. Es gibt noch andere Mauern, und sozusagen der Begriff der Mauer im Osten wurde dann benutzt, um innereuropäisch Mauern langsam abzubauen. Und wir hatten das schöne Bild in dem Programm heute Abend mit den verschiedenen kleinen Ländermauern. Es ist zwar eine neue Karikatur, aber es gibt sehr ähnliche Karikaturen in den 50er Jahren, 60er Jahren, die genau dieses als Werbemittel benutzt haben, nur in die andere Richtung. Damals ging es darum, dass die Werbenachricht war immer, wir bauen diese Mauern ab. Jetzt in der letzten Karikatur war, wir ziehen sie wieder hoch. Es waren ja am Anfang nur 6 Länder, das heißt, es war eine ganz klare nordwestlich europäische orientierte Gemeinschaft, die sich daraus gebildet hat, über die Jahre dann durch die Erweiterung zu 12 Ländern angewachsen im Jahr 1989. Das ist jetzt das Schlüsseljahr, in dem wir uns befinden. Es gab währenddessen viele Initiativen, die immer sich daran orientiert haben, Mauern abzutragen. Es gibt sehr schöne Jugendbewegungen in den 50er Jahren, also es gab schon Jugendbewegungen vor den 70er Jahren, in den 50er Jahren, Anfang 50er, die sich darum gruppiert haben, in Europa Mauern abzutragen und europäische Einigung voranzubringen. Es fand auch sehr viel hier, Luxemburg, Elsass, Rheinland-Pfalz-Raum, sehr viele Aktionen statt, und es wurde auch physisch. Es wurde symbolisch Grenzbäume abzutragen. Also es wurde dann symbolisch auch mit Presse entsprechend inszenierte Attacken auf Grenzbäume inszeniert. Und eine der berühmtesten ist im Elsass, wo also Gruppen aus dem Elsass, Gruppen aus dem Badischen und aus Rheinland-Pfalz gleichzeitig eine Grenze sozusagen attackiert haben, den Grenzbaum rausgerissen und verbrannt. Und das war sozusagen damals die Idee, die Mauern, das waren innereuropäische Mauern in dem Fall, wir wollen diese Mauern weghaben, on veut l'Europe unie, das war das Motto. Und auf der anderen Seite natürlich geschützt durch die Mauer im Osten. Wir haben gleichzeitig mit der 30-Jahre-Regel, die ich erwähnt habe, die Archive werden nach 30 Jahren geöffnet, das Pech, heute Abend relativ wenig beizutragen, weil man muss immer unterscheiden zwischen einer Diskussion, die basiert auf Zeitzeugenerinnerungen oder auf Pressearbeit, also Presseanalyse, und andererseits die Historikerarbeit, die auf Archiven beruht. Die europäischen Archive haben so eine Zwischenlösung gefunden zwischen verschiedenen europäischen Ländern und öffnen ihre Archive nach 30 Jahren. Das heißt, immer mit einem
Wir sind sozusagen immer 30 Jahre zurück. Wir sind jetzt im Jahr 1989 im Bereich der Wende, aber natürlich die Dokumente sind noch, befinden sich noch in EU-Institutionen, EU-Behörden in Brüssel, Luxemburg und so weiter, sind noch nicht geöffnet ans Publikum. Aber es gab kürzlich eine größere Forschungsarbeit zur Geschichte der Kommission, und anlässlich dieser, nennen wir es institutionellen Geschichte, wurden relativ massiv Archive geöffnet in EU-Institutionen, und um diesen Bereich Mauerfall und die Jahre danach zu analysieren. Also das Wichtige vom Blick aus der Kommission und aus der Europäischen Union ist es die Erweiterung. Europa ist praktisch im Wachsen, also es gibt in dem Fall, ja, es gibt den Moment 1989, aber der Moment geht immer noch weiter. Der Moment läuft immer noch, weil wir hatten die Erweiterung bis 2013, das war die letzte mit Kroatien, das heißt, das ist gerade 6 Jahre her, das letzte südosteuropäische Land, was in die EU kam. Die Erweiterungen laufen weiter. Wir haben vor kurzem Nordmazedonien war in den Nachrichten. Das heißt, es ist ein Prozess, der immer weitergeht, der noch nicht abgeschlossen ist. Die Entdeckung von Zentral- und Osteuropa. Und die EU blickt natürlich über den deutschen Fall weit hinaus. Und man musste also verschiedene Gruppen sozusagen betrachten und auch verschiedene Phasen. Es gab insgesamt 4 oder 5 Erweiterungen in dem Sinn, also das heißt verschiedene Gruppen, die in Europa integriert wurden. Und es ist wichtig, davon auszugehen, die EU als Integrator. Die EU als integrierende Kraft. Ohne die EU, denke ich, wäre heute, wenn der Mauerfall stattgefunden hätte, wären das einzelne Länder, mit denen wir irgendwelche Beziehungen hätten, vielleicht individuell, bilateral, aber es gäbe keine Gemeinschaft, es gäbe keine Union. Die Tatsache, dass die EU bestand und 1989 sehr schnell, vor allen Dingen Jacques Delors, der damalige Kommissionspräsident, sehr schnell erkannte, dass es sowohl die deutsche Selbstbestimmung auf eine Einigung unterstützt, wie auch andererseits die Osterweiterung, also die ganzen Demokratiebewegungen in Polen und Ungarn und in anderen Ländern dazu geführt hat, dass letztlich was passiert ist, was weit über einfach eine Umwälzung in den einzelnen Ländern vor sich ging und was letztlich dazu geführt hat, dass wir heute von einer Union von damals 12 Ländern auf heute 28 Ländern in dem Zeitraum angewachsen sind. Das heißt, eine Dokumentation zu einem Wachstum der EU, die sich praktisch mehr als verdoppelt hat und entsprechende Konsequenzen natürlich da herausführen. Schwierigkeiten im Bereich der Dokumentation sind, wie gesagt, es sind die 30 Jahre. Und es ist der Punkt, dass vom Punkt der EU aus gesehen natürlich die und zentraleuropäischen und osteuropäischen Länder natürlich integriert wurden. Wir sprechen von Erweiterung oder Integration. Das heißt, auch wir, und das tun wir alle, gehen natürlich immer davon aus, von einem westeuropäischen, zentraleuropäischen Standpunkt. Wir haben integriert, wir haben erweitert, wir haben Beziehungen etabliert und dann Länder mit in diese Union reingenommen. Das heißt, sozusagen es ist also nicht unbedingt die Kritik im Sinn von Stories told by the winners, aber natürlich die EU als Integrationsfaktor schreibt ihre Geschichte in Brüssel, in der Kommission, im Rat und im Parlament. Und entsprechend ist die Dokumentation, die dort produziert wird, die interne Dokumentation, wo die ganzen Erweiterungsprozesse in ihren Details aufgearbeitet werden, in Brüssel und von Seiten Brüssel dokumentiert. Um mal so ein Bild zu geben, also jetzt bei dieser Forschungsarbeit wurden auch Zeitzeugen befragt. Wir haben mehr als 200 Interviews gemacht mit Zeitzeugen. Und eine Anekdote, die man erzählen kann, ist, dass in Bezug auf die deutsche Einigung, die ja die erste
sagen wir, die erste Erweiterung war keine echte Erweiterung, weil Ostdeutschland schon in römischen Verträgen mit drin war, mit einem Zusatzprotokoll, sozusagen Deutschland als eins betrachtet wurde. Das war damals der sogenannte Interzonenverkehr oder Interzonenwarenverkehr. Das heißt, Deutschland war schon immer insgesamt Teil der EU, zumindest vom Anspruch her. Aber es musste also beim Eintritt von der DDR oder bei Eingliederung in die EU insgesamt 45.000 Gesetzestexte durchgesehen werden auf der EU-Seite. Man kann sich das fast nicht vorstellen, was für Mengen an Papieren zu ändern waren, um so ein Land aufzunehmen. Und es gibt die Anekdote, dass die EU angefordert hatte, alle Handelsverträge der DDR, die bestehen, um zu sehen, wie weit die relevant sind in dem Moment, in dem die DDR potenziell, sei es als eigener Staat oder integriert in die BRD, in die EU reinkommen. Und es wurde also dann ein ganzer Lastwagen mit insgesamt 6.000 Handelsverträgen nach Brüssel gefahren. Alle Dokumente wurden durchgesehen und dann festgestellt, dass glücklicherweise durch die 5-Jahrespläne alle diese Verträge 1990 ausliefen und deshalb man praktischerweise ein komplett neues Blatt in der Geschichte aufschlagen konnte. Also das sozusagen als kleine Anekdote dazu. Vielen Dank. J'aimerais bien alors venir à la dernière intervenante, celle qui construit des murs. Et jusqu'ici, on a surtout parlé des murs en tant qu'un élément négatif, mais les murs sont aussi là pour protéger, sont nécessaires pour construire un toit. Néanmoins, dans un monde qui aujourd'hui souligne beaucoup les notions de transparence, de circulation des personnes, du savoir, où ces concepts de fluidité sont très importants, comment la notion de mur, et vous faites de l'architecture depuis une vingtaine d'années, comment cette notion de mur a-t-elle évolué depuis que vous avez commencé à construire des murs et aujourd'hui, aussi bien dans une réflexion un peu plus théorique, mais aussi dans sa matérialité. Donc si vous pensez aujourd'hui à construire un mur et vous y avez pensé il y a 20 ans, quelles sont aussi dans la matérialité même du mur, quelles sont les choses qui ont changé. Donc, et une réflexion plus théorique, et je sais que vous avez proposé et réfléchi beaucoup sur ça, mais aussi, ce qui m'intéresse, c'est aussi cette matérialité. Est-ce que vous avez aujourd'hui d'autres solutions qu'il y a 20 ou 30 ans, lorsque vous êtes néanmoins obligé de construire ces murs? Alors, l'architecte, en fait, en général, c'est pas un acteur seul. C'est un acteur qui a d'un côté un client. Il travaille ensemble avec une équipe. Il a des ingénieurs qui le suivent. Et en fait, donc, on donne une réponse à un contexte, il y a une demande. Lorsqu'on regarde, enfin en tout cas quand je regarde notre travail à nous, en anecdote, à la limite, il y a 20 ans, je me suis retrouvée devant un mur magnifique dans une commune pas très loin de Luxembourgville. Et en fait, les ponts et chaussées ont décidé qu'il fallait enlever un ancien mur afin d'élargir la rue. Et c'était décidé. En fait, là, moi, je me suis dit, mais c'est pas possible. Et donc, en fait, je voyais que l'architecte a très peu de moyens, mais il a quand même un moyen de faire valoir ses idées. Et en fait, ensemble, on a trouvé d'autres moyens. On a maintenu ce mur, qui était un mur plus que centenaire. Et donc, on l'a gardé. Donc, il y a cette notion de travailler dans un contexte, surtout à Luxembourg. On a beaucoup de vestiges anciens. On a une panoplie de beaux murs anciens pour lesquels il faut se battre de les garder parce qu'ils ne sont pas vraiment souvent sauvegardés. Donc, c'est ce que j'appellerais les murs qui nous parlent et les murs qui devraient rester pérennes. Quand je regarde les murs dont on parle ce soir, ce sont pour moi des murs injustes qui ne parlent pas et qui sont surtout répulsants, c'est-à-dire tant pour les gens qui habitent de l'un côté du mur que de l'autre. Alors, en préparant un petit peu cette soirée, je me suis dit, tiens, est-ce que l'architecte a eu un rôle ou a un rôle
ou aura un rôle dans tous ces murs qui prolifèrent quand même à travers le monde. Et en fait, ce qui est incroyable, c'est qu'on pourrait, en fait, si on aligne ces murs, on pourrait diviser l'hémisphère nord de l'hémisphère sud. Et quand on regarde comment la matérialité de ces murs sont faits, ce sont des murs à bas coût, sans aucune, sans vraiment qu'il y ait une sensibilité. En fait, il n'y a rien. C'est effectivement juste border entre. Voilà. Et donc, pour revenir au travail de l'architecte, il y a eu un travail très intéressant du bureau Graft à la Biennale de Venise en 2018, qui a questionné ces murs à travers le monde qui se construisent et qui a fait parler les gens qui habitent de l'un et de l'autre côté du mur. Comme je l'ai dit, ce sont essentiellement des murs en béton qui se construisent, qui se sont construits et qui continuent à se construire. Et donc, effectivement, je pense que l'architecte n'a pas vraiment sa place dans ces murs-là. Et donc, les murs dont nous on s'occupe, c'est effectivement les murs avec lesquels on crée des espaces pour les citoyens, pour leur habitat. On dit ces 4 murs, on ne dit pas être entre 3 murs ou 6 murs, donc on est vraiment ces 4 murs qui sont quasi la fondation. D'ailleurs, tout commence avec une fondation, parce qu'un mur sans fondation, c'est un mur qui ne tient pas. Donc, on est confronté, donc, comme je l'ai dit, à des murs anciens, mais tout autant à créer des murs nouveaux, et il n'y a rien de plus excitant que de travailler sur la notion de mur, sur les ouvertures de murs, sur un mur, comment est-ce qu'il se positionne par rapport au soleil. Vous l'avez dit tout à l'heure avec les ambres, un mur protège l'habitant, il sépare les jardins de 2 maisons. Donc le mur a une telle richesse de facettes différentes que rien que dans nos projets à nous, il y aurait énormément de choses à dire sur les murs. Et quand je viens à la matérialité, donc, je dis toujours une chose, les murs qu'on construisait anciennement sont facilement recyclables pour ceux qu'il faut démolir, parce qu'on n'a qu'une matière première, qui est un grès, qui est une pierre, qui est un granit. Or, aujourd'hui, en fait, ça va de plus en plus vers des murs composés, donc plusieurs couches. Donc, il y a un mur aujourd'hui, souvent pour ce que vous voyez, ce qui se construit, c'est souvent un voile béton, un vide, un isolant, un crépi ou un parement encore devant. Donc, en fait, ce sont des murs qui sont devenus des murs un tout petit peu moins honnêtes, dans le sens que moi, personnellement, je vis dans une très ancienne ferme et les murs, ils ont entre 1 mètre et 1 mètre 40 par endroit. Et donc, je me dis toujours, le jour où il va falloir les recycler, on est... ce qui ne sera jamais le cas, puisque je pars du fait que ce sera un bâtiment pérenne. Voilà, donc en fait, la notion de matérialité est extrêmement importante et on va maintenant plus vers une dématérialisation, puisqu'on va vers d'autres techniques dans le bâtiment. Aujourd'hui, on peut imprimer des murs, on peut construire des murs légers avec des drones. On peut, le mur, il rentre dans une autre dimension, il rentre aussi surtout dans une dématérialisation, c'est-à-dire les gens avant se protégeaient des intempéries, du vent, etc. On n'avait pas les moyens techniques de concevoir des très grands pans vitrés, je veux dire. Donc aujourd'hui, effectivement, je pense qu'il faut mettre les murs de telle manière qu'on doit se poser les questions: où est-ce qu'un mur et de quel type de mur, où est-ce qu'on le place pour que cela fait du sens. Donc, ce qu'on voit aussi aujourd'hui, c'est qu'il y a il n'y a plus vraiment de murs liés à leur site. Je ne prends que Luxembourg. Avant, les murs en schiste se trouvaient plus au nord. Ici, plus des murs en grès, en pierre. Et c'est un phénomène qu'on voit dans l'architecture en général. Aujourd'hui, vous pouvez quasiment mettre
des murs en briques en Chine, ou alors enfin, en gros, il n'y a plus vraiment de racines de la matérialité par rapport à là où il se construit. Donc avant, on avait les carrières et on sortait les murs et on construisait avec ces matériaux-là, alors qu'aujourd'hui, on prend les matériaux à travers de partout. Ce qui fait aussi, et ça je veux quand même le dire, c'est qui est aussi un petit peu un drame, parce que quand vous regardez aujourd'hui, vous n'avez qu'à vous balader dans les rues de toute ville, de tout village. Il y a une panoplie de couleurs, de matérialités, de pastiches, de collages, de briquettes, de choses et d'autres, que c'est un petit peu dommage, parce que c'est ainsi que les villages et les villes perdent leur identité. Après, je savais qu'il y avait encore ces questionnements par rapport à la Maison des sciences humaines que nous avons construit et conçu ensemble avec le bureau Abscisse de Gand. Et effectivement, quand un architecte travaille pour l'université, justement pour la Maison des sciences humaines, nous avons essayé de tout faire pour que les gens se rencontrent. Donc, en fait, au niveau des rez-de-chaussée, au niveau du -1 et du +1, nous avons créé des espaces qui sont très liés visuellement, donc avec beaucoup de verre, alors que les plateaux supérieurs, qui sont décernés plutôt au bureau, sont plus cloisonnés, dû au programme. Parce que même nous, on aurait pu s'imaginer des espèces de grands espaces où il y aurait encore un petit peu plus d'interaction. Et donc, je pense que les architectes et urbanistes voilà, ne sont pas là vraiment pour construire des murs pour séparer les gens, mais pour construire des murs là où ça fait du sens, et plutôt pour unir. Merci pour ce beau message qui contraste un peu avec les histoires de murs qu'on a entendues avant. Alors, avant de donner la parole au public, qui était jusqu'ici très sage et qui doit aussi avoir envie de parler, en 10 minutes, brièvement réfléchir à partir de vos biographies, à travers de vos trajectoires, sur un phénomène qui semble, où tout le monde semble être d'accord, c'est sur cette multiplication des murs. Vous avez déjà cité ce chiffre qu'aujourd'hui, on suppose que si on met tous ces murs ensemble, ça ferait le tour du monde, donc ça ferait 40 000 km. Lors des commémorations, on a aussi parlé qu'en 89, il y avait une dizaine de murs, mais qu'aujourd'hui, on peut compter entre 60 et 70 murs qui se trouvent à travers le monde. Et donc, à travers vos propres parcours, comment vous expliquez cette prolifération des murs et qui serait en tension, en contraste avec un autre récit, ce serait celui de la globalisation et de la circulation plus importante et plus facile qui caractériserait aussi notre monde. Alors je ne sais pas qui veut commencer à lancer une hypothèse. Allez-y. Ich möchte damit anfangen, ein Stichwort aufzugreifen, was Monsieur Gratschew eben benutzt hat, dass nämlich die Mauer eigentlich in Moskau früher gefallen ist als in Berlin. Das fand ich ein sehr schönes Bild dafür, dass ja tatsächlich weltweit der Kalte Krieg endet. Und zwar, was Auswirkungen hat auf nahezu jede Gesellschaft der Welt. Das vergessen wir immer, wenn wir leider ein bisschen europazentriert sind, aber es hat es. Und er hat ein zweites Stichwort gesagt, er hat von der Euphorie gesprochen, die damals in Moskau geherrscht hat, und ich muss ergänzen, nicht nur in Moskau. Das war ein Moment, wo wir geglaubt haben, dass wir eine weltweite Demokratisierung greifbar ist, weil ja auch andere Länder aus diesen Blockzwängen entlassen worden sind. Und es gibt dafür auch Beispiele. Also Apartheid in Südafrika endet, und die hat so lange nur gehalten wegen des Kalten Krieges, endet 1990, 94. 87, 88 ist Nelson Mandela noch ein Terrorist. Ne? Das haben wir komplett vergessen. Heute ist er anerkannt ein Freiheitskämpfer. Südamerika, mit einmal können indigene Präsidenten gewählt werden. Es können sozialistische Experimente gemacht werden. Das ist Euphorie. Und auf die Euphorie, und dasselbe Phänomen haben wir fokussiert und verstärkt in Osteuropa, auf die Euphorie folgten auch Enttäuschungen. Also sagen wir sehr kurz, weil wir haben nicht mehr so viel Zeit,
dass Demokratie nicht nur Partizipation bedeutet, sondern auch manchmal lange bürokratische Wege. Und dass die mit der Demokratie verbunden, also die Hoffnung auf Anteil an der Wohlfahrt, Anteil am nationalen Reichtum, dass auch das in einigen Ländern stark enttäuscht worden ist. Das bedeutet Enttäuschung. Und Sie haben, Herr Schlenker, eben schon den Begriff Unsicherheit gebracht. Das führt zu Unsicherheit. Und das ist, glaube ich, eine der wesentlichen Motoren dazu, dass wir überall in Europa jetzt diese Nationalismen wieder erstehen sehen. Also Unsicherheit und Enttäuschung. Und ich bin, muss ich sagen, und damit bin ich auch schon am Ende, relativ pessimistisch. Wir haben eben da schon mal drüber gesprochen und Sie haben gesagt, naja, das sind doch alles nur so, die probieren Sachen aus und wie Grenzen austesten und so weiter. Ich fühle mich manchmal tatsächlich wieder an die Zwischenkriegszeit erinnert, wo genau eine ähnliche Form von Unsicherheit, wo die Entstehung von neuen Nationalstaaten, Einführung von Demokratie in vielen Ländern nach dem Ersten Weltkrieg zu Enttäuschung und Unsicherheit geführt hat. Und ich hoffe, dass es diesmal ein anderes Ende nimmt. Aber manchmal befürchte ich, dass es nicht so ist. Und weil es so pessimistisch ist, wollte ich anfangen, jetzt kommen sicher optimistische Sachen. Oui, je ne vous promets pas d'être très optimiste, surtout par contraste à cette atmosphère effectivement des espoirs et de l'euphorie qui avait présidé à l'époque de la chute du mur de Berlin. D'ailleurs, à l'Occident, on perçoit mal parfois de ce que la chute du mur à Berlin, c'était aussi la chute du mur, on peut le dire, dans un certain sens, la chute du mur de régime totalitaire aussi pour la société russe de l'époque, pour la société soviétique. C'était l'espoir de pouvoir sortir de cette enclave, de se réunir avec, après tout, la famille naturelle de la Russie, qui est la famille européenne. Et donc, de ce point de vue, on vit dans une situation de la déception, de la frustration, et donc, c'est un des exemples. Vous avez évoqué, par exemple, l'Europe de l'Est, mais c'est en partie comparable. Regardez le cas de la Hongrie. Les Hongrois, je l'ai cité tout à l'heure, avaient été les premiers à ouvrir les barbelés sur la frontière avec l'Autriche. Les Hongrois, avec le même Premier ministre qui avait été le grand partisan de l'ouverture de cette frontière, étaient les premiers à rebâtir la frontière sur la frontière entre la Hongrie et la Serbie. C'était la première frontière anti-migrants qui a été construite sur le territoire des pays de l'Union européenne. Schengen, pratiquement, fait marche arrière. On connaît tout ça dans notre quotidien, le retour des gardes frontières, du contrôle des passeports. Donc, on est obligé et on est en mesure, on est contraint de se poser la question, est-ce que l'histoire avance dans le sens de sa grande démocratisation promise par la chute du mur de Berlin, ou est-ce que l'histoire tourne en rond, surtout si on y ajoute les problèmes qui n'ont pas existé auparavant? La Méditerranée, n'était-ce un mur aussi à sa manière? Le mur qui protégeait l'Europe des problèmes africains, de la misère africaine, enfin des milliers de migrants africains, et d'une certaine façon, les régimes de l'Afrique du Nord avaient joué le rôle de ce mur protecteur de l'Europe, de cet îlot de prospérité, de la démocratie aussi, à l'époque de la guerre froide. Donc, toute l'ambivalence, toute ambiguïté de ce mur revient au galop, en quelque sorte, et on découvre la nécessité de voir l'histoire, de regarder l'histoire en face, avec toutes ses complications. Et bon, je termine par une note qui peut
rajouter à votre pessimisme, c'est que face je dirais, à l'effondrement, déjà pas des murs, mais des espoirs qu'avait nourri la société russe à l'époque de la fin de la guerre froide, on voit malheureusement une sombre perspective de ce que enfin, le régime de la Russie risque de se barricader derrière la muraille de la Chine qui va remplacer le mur de Berlin. Alors, qui des deux derniers intervenants veut continuer dans ce pessimisme noir ou avoir une note d'optimisme? Je pense effectivement que ce sont des actes politiques et que c'est un petit peu dommage parce que on ne tient pas compte des citoyens qui vivent de l'un et de l'autre côté de ces murs. Et donc, quelque part, quand on regarde les centaines de kilomètres de tunnels qui se creusent en dessous des murs, et quand on regarde aussi, je veux dire, c'est même étonnant que le seul moyen aujourd'hui de se protéger soit des murs. Je pense qu'il y aura d'autres murs qui seront peut-être plus virtuels, moins visibles, peut-être chimiques ou autres, qui vont faire que la notion de mur en tant que mur construit va peut-être même devenir plus dangereuse parce qu'il y aura d'autres moyens de créer des limites voilà, qui ne vont pas faire un meilleur monde, disons. Alors, est-ce que l'Europe... Si. Bon, l'Europe. Also was man sicher sehen kann, also man müsste natürlich erstmal die Statistik sich anschauen zu diesen Nummernzahlen, wie viel Kilometer wann wo. Ich könnte mir vorstellen, dass bis 1989 zählt man alle Mauern, Grenzen zwischen Ostblock West weltweit, kommt man sicher auf einige Kilometer. Ich denke, was sich geändert hat, ist die Stabilität. Mauern sind heute sehr dynamisch. Grenzen sind extrem dynamisch, sie ändern sich dauernd. Ich sehe das im Mittelmeerbereich, weil in Italien natürlich große Diskussion. Man kann das auch sehr gut lokalisieren und fokussieren. Es geht um die Migrationskrise, die das extrem befördert hat, die Grenzbildung, die Mauerbildung, die Abgrenzung, dieses Sicherheitsbedürfnis gegenüber Migranten in dem Sinn, in dem Fall von Europa. Und in Europa, was sich jetzt plötzlich nach langer Zeit, solange das gar kein Thema war, auf die Außengrenzensicherung beruft. Also ein Projekt, ganz interessant, es gab es in frühen 50er Jahren das Projekt einer europäische Verteidigungsgemeinschaft, westeuropäische Verteidigungsgemeinschaft, das wurde stark betrieben vom italienischen Ministerpräsidenten Alcide De Gasperi, ist letztlich gescheitert als Projekt, aber wir sind sehr stark im Moment in diesem Bereich als Europa, Sicherheit, Verteidigung, Themen, die bis vor 10, 15 Jahren überhaupt nicht präsent waren. Und das spricht natürlich Bände. Also das kommt, diese Migrationskrise ist sicher relevant, wo einfach durch die Dynamik der Migration Grenzen sich dauernd verschieben. Ein Moment ist das der Mittelmeerraum, Sizilien, Süditalien, dann ein Moment später Griechenland, dann die Türkei. Es ist immer in Bewegung. Die Ströme ändern sich auch entsprechend. Und entsprechend hat man das Gefühl, dass überall plötzlich Mauern wachsen. Natürlich kommt die Schengen-Diskussion dazu. Innerhalb von Europa plötzlich hat man Staus in Bayern, in Österreich, zu Italien, weil plötzlich ad hoc natürlich, also nur begrenzt, Grenzkontrollen eingeführt werden. Also es stimmt, Mauern, Grenzen auf jeden Fall. Wir haben diese extreme rechte Bewegung in vielen Ländern, rechtsnationalistische Bewegungen in vielen europäischen Ländern. Und das bringt diese Grenzdiskussion, Abgrenzungsdiskussion, ja mehr sogar, mit sich. Und ich sehe im Moment auch kein Ende am Tunnel. Man muss sicher da sozusagen Kopf runter und eine Zeit lang durchhalten. Ich hoffe, dass sich's bessert, aber im Moment sind wir wirklich in der Mitte vom Tunnel, also sicher noch im dunklen Bereich.
Merci beaucoup pour cette première discussion. Et donc, j'aimerais profiter des 20 minutes qui nous restent encore pour ouvrir la discussion à la salle. Je vois qu'il y a quelqu'un qui se lève, donc ça veut dire qu'il y a un micro qui se balade. Donc, il suffit de lever votre main, de vous présenter brièvement et de poser vos questions aussi brièvement. Le mur se termine par la réflexion qu'il est toujours là. Alors, je voudrais poser la question au sujet de M. Gorbatchev. Il a déjà parlé en juillet 89 devant le Conseil de l'Europe sur la maison commune. Et il y avait l'espoir. Alors pourquoi, tout d'abord, pourquoi M. Gorbatchev a-t-il échoué? L'époque Yeltsin, après, ce n'était pas la gloire. Et on avait aussi de ce côté l'espoir qu'on pourrait réunir le continent. Deuxièmement, wenn wir sagen, es gibt keinen Grenzschutz. Es gab 2004 die Agentur Frontex. Die hatte aber keine Möglichkeiten. Die hatten 2008, haben sie vor dem Europäischen Parlament gesprochen und haben gesagt, wir haben nur 3 Helikopter und sollen das ganze Mittelmeer damit bewachen. Der Europarat hat bereits 1987 eine Resolution verabschiedet, um die Schlepper im Mittelmeer stillzulegen. Da hat man nichts getan. Man hat also die Fakten dargelegt und keine Reaktion gefunden. Meine Erfahrung ist, nachdem ich in der Politik an mehreren Orten tätig war, dass eigentlich das, was in Europa geschieht, in den Nationalstaaten nicht richtig wahrgenommen wird. Es gibt Resolutionen noch und noch, die auf europäischer Ebene genommen wurden, von den Parlamenten, von Regulationen, also übergeordnete Gesetzgebung im Pestizidbereich, die wurden in den Mitgliedstaaten null angewandt. Das Publikum kümmert sich erneut darum. On a fait une résolution durant l'année du dialogue interculturel, Conseil de l'Europe 2006, Union européenne 2008, d'écrire l'histoire des pays, dans tous ces pays membres, d'écrire l'histoire d'une façon européenne. Je crois qu'il y a un seul volume qui a été rédigé. Je crois que l'Allemagne a fait un effort pour faire un volume, pour détruire les murs dans les têtes, car c'est là qu'on doit commencer, qu'on ne juge plus le citoyen de l'autre côté de la frontière de son appartenance à une autre nationalité. Et là, je crois il reste tout à faire. Évidemment, les politiques, ils sont responsables, car avec un peu de courage et un peu de vision, au-delà de leur propre territoire et au-delà du seul désir d'être réélu, on aurait d'autres décisions. Merci à tout votre panel et merci d'avoir si franchement parlé. Donc, peut-être 2 questions, une très concrète autour de cet échec d'une partie de l'élite soviétique qui avait cet espoir de construire une maison commune. Et deuxième question qui s'adresse peut-être plus largement sur l'incapacité de construire des histoires qui font sens au-delà des nations. Donc, peut-être que on commence. Oui, bon, je commence par évoquer l'histoire du projet gorbatchevien, de la maison commune. Mais là, ça nous fait revenir aussi au sujet du mur de Berlin, plutôt de l'unification de l'Allemagne. Parce que là, il faut le rappeler, bon, pour les peut-être professionnels de l'histoire,
de ce qu'à partir du moment où la chute du mur de Berlin a ouvert la perspective de l'unification de l'Allemagne, se posait logiquement une grande interrogation, une question de changement de tout l'équilibre stratégique à la sortie de la guerre froide. Et donc, bien sûr, la question de l'appartenance de l'Allemagne unifiée à un des blocs militaires qui était à l'époque déterminant, qui était l'héritage et qui était le socle. Bon, les fondations, comme vous dites, de ce mur de Berlin. Gorbatchev a accepté, non sans hésitation, la perspective de l'entrée de l'Allemagne unifiée dans l'OTAN, non pas, quand j'évoque les hésitations, c'était expliqué non par des craintes de ce que voilà, le changement de rapport des forces stratégiques allait menacer l'Union soviétique militairement. Il était plutôt inquiet, concerné par la réaction de la société soviétique au fait de ce que, avec cette ouverture, on peut dire généreuse, cette main tendue par l'Union soviétique de l'époque à ses partenaires occidentaux, le changement de l'équilibre stratégique radicalement dramatique en faveur de l'Alliance atlantique allait provoquer pour lui les difficultés intérieures. Il l'a dit à Mitterrand quand il l'a prévenu que si on ne parvient pas à gérer collectivement la marche de l'Allemagne vers l'unification, vous verrez les généraux à Kremlin à ma place. Ce qui s'est produit 2 ans plus tard avec cette fois la chute du mur de Kremlin pendant le putsch de 91. Mais Gorbatchev, en acceptant la perspective de l'Allemagne unifiée dans l'OTAN, partait, je dirais, de 2 engagements qui avaient été discutés avec les Occidentaux. Le premier, c'est que la confrontation des 2 blocs militaires va être remplacée par une nouvelle structure collective de sécurité entre l'Est et l'Ouest, qui allait intégrer la Russie. Et si c'était réalisé, on aurait eu une toute autre atmosphère dans l'Europe actuelle. Et je peux vous assurer qu'on ne serait pas en conflit actuellement entre l'Europe et la Russie sur le sujet de l'Ukraine et de la Crimée, parce que ce genre de problème aurait été résolu d'une façon collective sans que la Russie réagisse de la façon comme elle l'a fait à la perspective de l'entrée de l'Ukraine en l'OTAN. Deuxième supposition, deuxième engagement, obtenu d'ailleurs en forme de promesse par Gorbatchev à l'époque, c'était bien, le fait que la Russie post-soviétique, ou à son époque soviétique, sera intégrée dans les structures collectives européennes, sous le toit de la maison commune européenne. C'était l'initiative de Gorbatchev. Et pour lui, encore une fois, le souci n'était pas tellement diplomatique, mais c'était politique, parce que dans le cadre de la maison commune, il voyait plus de chances, plus de moyens de démocratiser sa propre société. L'Union soviétique, de la moderniser. Donc l'Europe devait lui servir en quelque sorte le levier supplémentaire pour lui faire avancer la réforme de la perestroïka initiée en URSS. De ces 2 engagements, aucun n'a été tenu. L'OTAN est allé précipitamment otaniser l'Europe de l'Est, et cela après la fin de la guerre froide, et sans une justification, sans un alibi stratégique de la menace soviétique, puisqu'elle n'était plus là. Et donc, cette otanisation de l'Europe de l'Est a poussé, évidemment, la Russie dehors. Pareil avec la maison commune,
qui s'est construite en éjectant en quelque sorte la Russie dehors, au-delà d'une nouvelle frontière invisible cette fois, mais une nouvelle frontière d'ailleurs qui risque de couper l'Ukraine en deux dans quelques jours à Paris, dans le cadre du format de Normandie. Enfin, les dirigeants européens, russes et ukrainiens vont discuter en quelque sorte eh bien, de la nouvelle frontière qui risque de couper l'Ukraine en Ukraine occidentale et Ukraine orientale, qui ne va pas s'appeler la République démocratique de l'Ukraine de l'Est, mais qui pourrait en avoir toutes les images. Donc, encore une fois, on y voit une régression par rapport aux espoirs et aux chances réelles qui étaient bien là, mais qui n'ont pas été utilisées, qui malheureusement eh bien, nous font revenir en partie aux cases de départ. Vielleicht die zweite Frage dieser europäischen Öffentlichkeit, also warum die nicht diese nationalen Grenzen wenigstens in Frage stellt oder stark genug ist, dass immer wieder diese nationalen Grenzen zu hinterfragen. Also im Bereich der Europäischen Union muss man immer vom Acquis communautaire ausgehen. Sie haben zwei Bereiche benannt. Eins war die Erziehung, Schule, und das andere war der Bereich Reform oder sagen wir mal, welche Zuständigkeiten hat die EU in welchen Bereichen. Für den ersten Bereich Erziehung, wie kann man eine europäische Kultur, europäische, was wir Citizenship, Citoyen européen, wie kann man sowas herstellen, ist natürlich extrem schwierig. Es gibt kein Acquis im Bereich Erziehung. Also es gibt zwar einen Kommissar für Erziehung und Kultur, es gibt aber keinen Bereich, in dem dieser Kommissar wirklich eine wichtige Zuständigkeit hätte. Nach 70 Jahren europäischer Einigung ist also immer noch praktisch das Einzige, was erreicht wurde, Erasmus, kennt man. Ansonsten, was in jeweiligen Schulen, Grundschulen, Hauptschulen, weiterführende Schulen, Universitäten jeweils in europäischen Mitgliedsländern gelehrt wird oder informiert wird über die EU, wird dem jeweiligen Land überlassen, ist komplett dem jeweiligen Land überlassen. In föderalen Ländern wie Deutschland geht es dann noch sogar ein Niveau tiefer. Das heißt, es gibt ganz verschiedene Ansätze und es gibt sicher im Allgemeinen einen gewissen Minimalismus, was das anbelangt, das durchzubringen. Das Gleiche gilt für den Bereich Zuständigkeiten Frontex. Sie haben es genannt, Frontex ist eine der vielen Agenturen, die gegründet wurden nach Maastricht, in Frontex nach 2004. Diese Agenturen sind eigentlich hauptsächlich für Studien und bestimmte Politiken zuständig, aber nicht als operationelle Units. Und Frontex hatte diese Zuständigkeit lange Zeit nicht. Jetzt im Moment wird versucht, das aufzubauen im Zug der europäischen Außenpolitik, aber das ist alles sehr embryonal. Es fällt alles sehr stark in die Zuständigkeit des jeweiligen Landes. Das haben wir jetzt gesehen im Mittelmeerraum. Italien hat eine sehr wichtige Rolle. Wenn die italienische Regierung mitarbeitet, dann funktioniert der Grenzschutz bis zu einem gewissen Grad, soweit es funktionieren kann. Wenn es aber da eine Blockade gibt, dann gibt es keine Möglichkeit für die EU, da weiter einzugreifen. Wenn ich noch einen Satz. Geschichtsbücher zu schreiben, braucht man keine europäische Regulation, das kann man machen. Und nicht von Siegern und Verlierern reden. Ununterbrochen Geschichtsbücher, transnational, international, dafür braucht man keine europäischen Institutionen. Das geht zum Glück so. Man muss nur die guten Fragen haben. Ich glaube, es gab hier vorne noch eine Frage. Guten Abend, ich bin der Schweizer Botschafter. Vous avez mentionné pendant votre intervention la CK et Jean Monnet. Vous n'êtes pas sans savoir évidemment que les archives Jean Monnet se trouvent en Suisse. Et lorsque
on a la chance de mettre les mains et les yeux dans certains de ces documents. On découvre certaines phrases qui ont été prononcées par cet éminent personnage à des moments difficiles, évidemment, de la construction européenne. Et à un certain moment, Jean Monnet avait dit « Il faut savoir se décharger de l'histoire lorsqu'elle a cessé de jouer son rôle ». Et la question que je souhaiterais vous poser ce soir, dans le contexte qui nous voit dans un contexte de 30e anniversaire de la chute du mur de Berlin, dans quelle proportion estimez-vous qu'une telle affirmation puisse encore avoir son sens pour le mur de Berlin et l'histoire du mur de Berlin, et dans quelle proportion? Merci. J'ai bien compris. Est-ce qu'il faut se décharger de l'histoire ou pas pour avancer? Et donc oublier d'une certaine manière cette histoire du mur de Berlin ou... Complément, et puisque je crois que ça nécessite encore un complément et une explication. Le côté historique et les conséquences du mur de Berlin, vu dans 3 phases. Il y a les raisons qui ont mené au mur, il y a la construction, il y a le vécu du mur et il y a la chute du mur. Dans quelle proportion, selon l'appréciation des panélistes, cette citation de Jean Monnet peut s'appliquer à ces phases ou non? Ça, c'était ma question. Répétez la citation de Jean Monnet qui n'a pas été compris par la personne die eigentlich darauf antworten möchte. Jean Monnet avait dit il faut savoir se décharger du poids de l'histoire lorsque celle-ci a cessé de jouer son rôle. Es ist sehr die Vorstellung eines Politikers zu sagen, dass Geschichte irgendwann nicht mehr funktioniert, nicht mehr greift, nicht mehr relevant ist. Der kann ich natürlich nicht folgen, weil man ja, ich habe eben schon gesagt, es ist enorm wichtig, sich zu rekapitulieren, um heutige Politik, heutige Gesellschaft zu verstehen, zu rekapitulieren, wie es da hingekommen ist. Und an diesem schönen Beispiel finde ich, man kann durch einige Stellen von Berlin laufen und mittlerweile gibt es eine App, wo man sich das visualisieren kann und man versteht nicht die Struktur der Stadt, wenn man sich nicht die Mauer dazu denkt. Und das gilt auch für Gesellschaft. Und wenn Sie aber über Geschichte im Sinne von Schuld und Sühne aussprechen, was Jean Monnet vielleicht im Auge gehabt hat, vielleicht auch in Bezug auf die Deutschen, dann ist das was anderes. Schuld und Sühne sind Sachen, die sind sehr schwierig zu behandeln. Und es gibt ein sehr schönes Beispiel, ich glaube, es war der Westfälische Friede, wenn ich mich richtig erinnere, hatte eine Klausel drin, dass alles, was in diesem Krieg an Metzeleien und Mord und Totschlag vorgekommen ist, mit dem Friedensschluss vergessen werden muss und nicht mehr erwähnt werden darf. Das bedeutet, diese Geschichten waren ja einfach noch heiß und man hat da besser nicht drüber gesprochen, um den Konflikt nicht wieder zu beginnen. Das ist auch eine der Sachen, weshalb wir zum Beispiel in sagen wir, Südafrika nach dem Ende der Apartheid keine Welle von Gerichtsverfahren hatten, sondern diese Gerechtigkeitskommissionen und so weiter, weil man befürchtet hat, dass dadurch die Konflikte einfach wieder heiß werden können und man einen Bürgerkrieg bekommt. Also wenn das gemeint ist, da ist manchmal Vorsicht besser und andererseits ist es sowieso so, wir brauchen immer eine Distanz von ein paar Jahren, um ein halbwegs vernünftiges oder auch souveränes Urteil fällen zu können. Und dann
Und zwar fängt das nämlich genau dann an, Historisierung fängt an, wenn es nicht mehr um Schuld und Sühne geht. Und dann reden wir eigentlich erst richtig über Geschichte. Und ich glaube, eine Generation braucht es meistens. Une fois qu'on commence à discuter d'histoire, tout le monde veut intervenir. Donc, Monsieur Rachef et Monsieur Schenk. Oui, rapidement, réagir à cette remarque, évidemment très pertinente, parce qu'évidemment, nous, en partie vous aussi, des gens de certain âge, nous pouvons être parfois déçus de voir ceux qui nous suivent tomber dans les mêmes pièges, dans les mêmes erreurs, ou choisir, enfin, en quelque sorte, de répéter l'histoire, ce qui produit l'effet d'une sorte de l'histoire qui tourne en rond. Mais il y a un autre aspect, à mon avis, qui ne doit pas être négligé. Ce n'est pas que seulement les nouvelles générations qui n'ont pas connu ni les guerres précédentes ne se sentent plus obligées de se sentir coupables ou de manifester le repentir par rapport aux péchés ou les crimes qui étaient commis par leurs parents ou les grands-parents. Mais il y a un autre aspect important. Il y a le danger de l'instrumentalisation de l'histoire. Et là, c'est malheureusement une grande tentation déjà des politiques qui s'en servent beaucoup dans leurs objectifs, les objectifs de la politique courante, les objectifs de leurs intérêts politiques. Et là, de ce point de vue, malheureusement, enfin, je ne connais pas un vaccin qui pourrait nous garantir contre ce type de comportement des politiques. Herr Schlenker, große Verantwortung auf Sie, weil Sie auch das Schlusswort leider haben werden, weil wir am Ende der Zeit angekommen sind. Das heißt, Sie müssen auf diese Frage mit einem positiven Ende antworten, weil wir brauchen natürlich ein Happy End. Très bien. On revient à la méthode Jean Monnet, qui est très positive. Parce qu'en effet, et là, c'est peut-être presque une provocation ce qu'il a dit dans cette citation, parce que lui-même, il se reproduit. Il se reproduit pendant l'histoire, cela veut dire qu'il développe sa méthode, la combinaison des forces entre des gouvernements pour créer une contrôle supranational. Il le développe pendant la Première et la Deuxième Guerre mondiale. Et il l'applique après, alors il développe un concept, un moyen de créer une Europe unique, de créer une collaboration supranationale entre plusieurs nations pendant une période. Et il l'applique toujours, mais dans une autre circonstance. Et ça, c'est peut-être le lien. Alors, dans un certain sens, il oublie l'application de sa méthode ancienne pour la remettre dans une nouvelle circonstance. Très extrême, la méthode Jean Monnet pendant la Deuxième Guerre mondiale contre les Allemands, après le plan Schuman qui intègre les Allemands dans un plan d'intégration européenne dans la combinaison de deux secteurs industriels, le charbon et l'acier. Extrêmement intelligent, extrêmement grand succès et la première étape pour une construction européenne. Malheureusement pour lui, et là c'est peut-être la fin, après lui aussi, avec sa méthode, il ne pouvait plus avancer. Parce que peut-être ça c'est son échec. Parce que si vous vous rappelez les traités de Rome, on dit les traités de Rome parce qu'il y en avait deux en 1957. Il y avait le traité sur le marché commun, ce qui a survécu, c'est le grand modèle, si on veut, vaincant ce qu'on a aujourd'hui dans l'Union européenne. Il y avait l'Euratom, la collaboration nucléaire. Et malheureusement, c'était la collaboration nucléaire, le projet de Monnet, parce que c'était son projet de pas par pas, de chercher un nouveau champ pour appliquer sa méthode de faire une Europe avec des petits pas. Et il a choisi le secteur nucléaire,
mais ça a failli parce que jusqu'à aujourd'hui, ça reste complètement sous un contrôle national. Mais en effet, Lausanne, la Fondation Jean Monnet, c'est au cœur de l'Europe, et la Suisse est aussi au cœur de l'Europe, et je pense que ça tourne très très bien, et peut-être c'est le mot de clôture, ce que vous avez voulu. On le voit sur cette carte qui se trouve à notre droite et à votre gauche qu'on a fait la Suisse. Est-ce qu'elle est entourée d'un mur européen ou est-ce qu'elle est au cœur de l'Europe? Ce sera le sujet d'une autre discussion. Donc je voulais encore une fois vous remercier d'être venu ce soir. J'espère qu'il y a une ou l'autre idée qui va encore vous préoccuper ce soir une fois que vous vous trouvez dans votre lit. Et je voulais aussi encore une fois remercier l'Institut Pierre Werner et son directeur Olivier Franck pour nous avoir accueillis dans ce lieu qui se prête particulièrement bien à ces discussions-là. Et donc rentrez bien et encore une bonne soirée.